Лука. 3-нче бүлек. Тиверий Кайсар хакимлыгының 15-нче елында, Яһүдиялә Понтий Пилат идара иткәндә, Галилеяның башлыгы Ирод, уның ир туганы Филипп Итурея һәм Трахонитис өлкәләренең башлыгы, Лиссаний Авелинея өлкәһе башлыгы булганда, Аннас менән Каиафа иң баш руханидар булган осорда, сүллектә көн күргән Яхьяга, Закарияның улына, Алланан хәбәр килгән. Шунан һуң Яхья Иордан елгаһының тирә-ягындагы ердәрде йөреп сыккан. Ул кешеләрде гынахтары кисерелһен өсөн тәүбә итеп һауга сумдырылырга өндәп йөрөгән. Ишагыя пайгамбар китабында язылганса: Сүлдә тавыш яңгырай. Раббыга юл әзерләгез. Уга хукмактарды турайтыгыз. Һәр йырын күмелһен, һәр тау, һәр калкаулык йер менән тигезләнһен. Бырма юлдар турайһын, хикәлтәле юлдар шымарһын, һәм кешеләрнең бөтәһе Алла коткаруын күрер. Яхья янына һауга сумдырылырга дип күп халык килгән. Яхья уларга: Эй һеҙ, ағыулы йылан тоҡомо! Кем һеҙгә Алланың яҡынлашып килгән асыуынан ҡаса алырығыҙ тине? Ихлас тәүбә итеүегеҙҙе эш менән күрһәтегеҙ. Беҙҙең атабыҙ бит Ибраһим тип уйлай башламағыҙ. Һеҙгә әйтәм, Алла ошо таштарҙан да Ибраһимға балалар булдыра ала. Балта ағастар төбөндә ята инде. Һәйбәт емеш бирмәгән һәр ағас ҡырҡылып утҡа ташланыр. Тигән. Халыҡ унан: Беҙ нимә эшләйек һуң? дип һораған. Яхья: Ике күлдәге булған кеше береһен күлдәге бөтөнләй булмағанына бирһен. Ризығы булғаны ашарына булмаған кеше менән ризығын уртаҡлашһын. дип яуаплаган. Һауга сумдырылыр өсөн һалым йыйыусылар да килгән. Остаз, беҙгә нимә эшләргә? Яхья уларға: Тейешенән артығын талап итмәгеҙ. тигән. Ғәскәриләр ҙә унан: Беҙгә нимә эшләргә? дип һорагандар. Бер кемдән дә көсләп, ялған шаһитлыҡ ҡылып, әйбер алмағыҙ. Хеҙмәт хаҡы менән ҡәнәғәт булығыҙ. Тигән Яхья. Халыҡ көсөргәнеш менән көткән һәм барыһы ла уның тураһында эстән генә: Был Мәсих түгел микән? дип уйлаган. Яхья уларҙың бөтәһенә лә былай тип яуап биргән: Мин һеҙҙе һауға сумдырам, әммә минән һуң ҡөҙрәтлерәк берәү килә. Мин уның аяҡ кейеменең ҡайышын сисергә лә лайыҡлы түгелмен. Ул һеҙҙе изге рухҡа һәм утҡа сумдырыр. Ашлыҡта ырҙында елгәрер өсөн ул ҡулына елгәргес көрәк тотҡан. Бойҙайын үҙенең бураһына һалыр, кәбәген һүнмәҫ утта яндырыр. Яхья халыҡҡа башҡа күп төрлө өгөт-нәсихәттәр биреп, һөйөнөслө хәбәрҙе вәғәзләп йөрөгән. Әммә ул ағаһының ҡатыны Иродиаданы ҡатынлыҡҡа алғаны һәм башҡа яуызлыҡтары өсөн өлкә идарасыһы Иродты шелтәләгән. Шунлыҡтан Ирод бығаса ҡалған яуызлыҡтарына тағы берәүҙе өҫтәп, Яхьяны төрмәгә ултыртҡан. Бик күп халыҡ һауға сумдырылған. Улар менән бергә Ғайса ла сумдырылған. Ул доға ҡылған ваҡытта күк йөҙө асылып киткән һәм уға күгәрсен рәүешендә изге рух төшкән. Күктән: Һин минең ҡәҙерле улым, һин минең ҡыуанысым тигән тауыш яңғыраған. Үҙенең хеҙмәтен башлағанда Ғайсаға 30 йәштәр самаһы булған. Кешеләр уны Йосуф улы тип уйлаған, ә Йосуф Илий улы, Илий Матфат улы, Матфат Левий улы, Левий Мелхи улы, Мелхи Ионай улы, Ионай Йосуф улы, Йосуф Маттафи улы, Маттафи Амос улы, Амос Наум улы, Наум Если улы, Если Наггей улы, Наггей Маав улы, Маав Маттафи улы, Маттафи Семей улы, Семей Йосих улы, Йосих Иадай улы, Иадай Яхья улы, Яхья Рисай улы, Рисай Зарававель улы, Зарававель Салафиил улы, Салафиил Нирий улы, Нирий Мелхи улы, Мелхи Адди улы, Адди Косам улы,
Косам Йылмадам улы, Йылмадам Ир улы, Ир Ешуа улы, Ешуа Илиезер улы, Илиезер Иорим улы, Иорим Матфат улы, Матфат Левий улы, Левий Симеон улы, Симеон Яһүҙә улы, Яһүҙә Йосуф улы, Йосуф Йонам улы, Йонам Илиаким улы, Илиаким Милиай улы, Милиай Миннай улы, Миннай Маттафай улы, Маттафай Нафан улы, Нафан Дауыт улы, Дауыт Иессей улы, Иессей Авид улы, Авид Вооз улы, Вооз Салмон улы, Салмон Наасон улы, Наасон Аминадав улы, Аминадав Админ улы, Админ Арни улы, Арни Йысром улы, Йысром Фарыс улы, Фарыс Яһүҙә улы, Яһүҙә Яҡуб улы, Яҡуб Исхаҡ улы, Исхаҡ Ибраһим улы, Ибраһим Фарра улы, Фарра Нахор улы, Нахор Сирух улы, Сирух Рагав улы, Рагав Фалиҡ улы, Фалиҡ Евер улы, Евер Сала улы, Сала Кайнан улы, Кайнан Арфаксат улы, Арфаксат Сим улы, Сим Нух улы, Нух Ламех улы, Ламех Мафусал улы, Мафусал Енох улы, Енох Иарет улы, Иарет Малилиил улы, Малилиил Кайнан улы, Кайнан Енос улы, Енос Сиф улы, Сиф Әдәм улы, Әдәм Алланан.